Iam passis 2 semainoi de ciam la tuta afero comencigis. Cio comencigis per cisterno shipa accidento. Tio estis en ciu novajo. Ciui pensis che estis nur alia nafto verso. Estis multe da voluntuloi, multe da homoi qui volis helpi la compatindain sen defendain bestoin, multe da victimoi. Post horoi de la cisterno shipa accidento, tio ecocases. La bestoi frenesigis, ili scrapis cae mordis la purig voluntuloin. Oni diris che estis malfavora effico de cio ain estis en tiu cisterno shipo. Save laboristoi ancora provis eltiri la shipanaron e la shipo. Ili povis audi criadon ene. Estis creoi por malfermi la pornoin. Sed ien ciam cio igis in ferro. Tui post ciam ili eltrancis la pordon. Estis 6 minutoi da elsendado antaŭ ĝi silentigis. 6 minutoi da criado cae agonio. La shipanaro attacis la save laboristoi, kiel rabiai pavianoi. Ili rompis ostoin, cae sciris carnon. La homoi sur la marbordo ne fartis pli bone. Tiui kiui estis attacitai de la bestoi attacadis ĉiujn aliajn. Tio estis pli malbona ol aina militizona rapporto. Estis pura brutalezzo. Cae tamen la elsendado pluiris dum 6 minutoi. Estis 6 minutoi, cae poste blancai visagioi. Neniu povis clarigi cio ocasas. Ili provis daŭrigi la kutimajn novaĵojn, la ekonomiajn, veterain, sed ili ne povis igi nin malvidi kio ni vidis. Mi provis daŭrigi mian ordinaran ekziston, sed ĉiufoje kiam mi iris al la novaĵoj aŭ preterpasis gazetejon, tie tio estis la granda mistero. Ili havis kelkajn klarigojn. Tio estis infekto aŭ eble cerbaj parazitoj, sed tio ne gravis. Ne la infekton ni timis. Ni timis ilin. 4 tagojn post la komenca raporto, krizostato estis anoncita. Tamen ni ĉiuj jam vidis tion antaŭe. Tio estas en ĉiu zombia filmo. Homoj ne sciis al kiu fidi. Homoj stokis manĝaĵojn kaj armilojn. Kelkaj provis forkuri, sed ŝajnas ke ĉiu zombia filmo pravis. Neniu sukcesis. 3 tagojn poste, ili alvenis en mian urbon. Mi atendis ĝemojn, lamajn kadavrojn, sed jen kie la filmoj mensogis. Ili kuris tra la stratoj, kriante. Mi memoras kuri al mia antaŭpordo kiel eble plej rapide, kaj poste ŝlosis, barikadis kaj faris ion ajn, por certigi ke tio restu fermita. Kaj poste mi iris al la fenestro. Mi estis en la 2. etaĝo kaj povis vidi la buĉadon. Ili estis nehalteblaj. Ili estis konsciaj. Grupo da ili faris sian vojon en la konstruaĵon trans la strato. Ili saltis rekte tra la vitraj fenestroj. Eĉ se la vitropecetoj tratranĉis ilin, tute ne estis efiko. Ili nur plu venis. Mia barikado ne eltenus por ĉiam. Mi rapidis tra la loĝejo, kaptante provizojn kaj metante ilin en la plej sekuran ĉambron de la loĝejo. Mi reiris por la lasta rigardo trans la straton, kaj tuje bedaŭris. En fenestro de la 2. etaĝo, mia vizaĝo renkontis unu el ili. Ili sciis kie mi estas. Mi rapide inkuris en la ĉambron kaj ŝlosis la pordon. Mi havas nenian panikĉambron aŭ sekuran kelon, do la plej sekura loko kiu venis al mia menso estis mia banĉambro. Estis neniu fenestro, nur la pordo. Ĝi havis seruron. Mi plenigis miajn lavujon kaj banujon per akvo, por ke mi povu resti dum iom da tempo. Mi sidis tie en la malluma ĉambro kun la foraj krioj en miaj oreloj. Mi komencis senti ke mi eble tro reagis. Pasis 2 horoj kun neniu signo de ili. Ĉio iĝis pli kvieta kaj mi pensis ke ili foriris. Eble mi povis forlasi la ĉambron kaj iri al la kuirejo, preni pli da manĝaĵo kaj atendi. Bato venis de la antaŭpordo.
Estis sono de iu curanta plen forte alla porto cae rompante la barricadon malantaŭ ĝi. Estis aliaj batoj antaŭ mi sciis ke ili estis ene. Estis rapidaj paŝoj moviĝantaj tra la loĝejo, iom da kriado kaj poste frapego sur la muro apud mi. Miaj okuloj estis plenlarĝe malfermitaj. Estis alia frapego, kaj poste alia. Ili sciis ke mi estis tie, kaj ili sciis ke mi timas. Ĉi tio estis la zombia koŝmaro kiu mi atendis de la komenco. Mi havis nenie kien forkuri. Restis nur iomete antaŭ li enrompos. Mi sidis kun mia dorso al la porto, esperante ke plia pezo igos tion pli malfacile rompebla. Poste tio pli malboniĝis. Kial vi ne malfermas la pordon? Estis voĉo ĉe la alia flanko de la pordo. Estis neniu krio aŭ ĝemo, nur kvieta, flustra voĉo, kaj poste pli da ili. Ni venis por vi. Vi estos pli feliĉa, se vi malfermos la pordon. Ne estas tiel malbone. Malfermu la pordon. La flustraj voĉoj iĝis kakofonio de bruado provanta persvadi min, rompi min, trompi min. Mi jam aŭdis ke la ĝemado de zombioj frenezigus homojn, sed ĉi tio estis pli malbona. Mi sidis en la mallumo kaj esperis kaj preĝis ke ili enuiĝos, sed ili ne enuiĝas kaj ne foriras. Mi sukcesis udi la spegulon por kaŝrigardi de sub la pordo, nur por esti salutita de teruraj nepalpebrumaj okuloj, sango makolitaj vizaĝoj, kriadoj kaj pli da teruraj flustroj. Tio estis antaŭ 2 tagoj. Mi ne plu scias kion fari. Eble ne estos tiel malbone. Kial vi ne malfermas la pordon? Por vi estos pli feliĉa, ne estas tiel malbone. Vi ŝatus, ni venis por vi. Malfermu la pordon. Ne estis malbone.